Caban banana, Caban banana. Croeso i'r Caban banana, lle dwi yn gofyn cwestiynau. Mae plant Cymru yn atab, ond fi sy'n gosod y thema. Fel, be di dy hoff air? Be di dy hoff faith? Cas fas ifenia, be ti isio neu fel gwaith? Pal yw ti'n defnyddio i beintio? Wyt ti'n gallu nofio? Be di dy hoff dawns yn y disco? Caban banana, Caban banana, no. Caban banana, Caban banana, gar. Helo. Helo. Heia, ydych chi'n iawn? Iawn, diolch. Gareth yr orangutan ydw i. Heddiw, da ni'n mynd i fod yn cael sgwrs, os di hynny'n oce? Da ni wedi bod ar teli 2 waith. Go iawn! Ie. Dwi'n yn gwybod. Achos da ni wedi bod ar newyddion. Y newyddion? Ie. Newyddion. Newyddion? Ie. Be oedd hwnna efo cwn? Ie. Dwi isio clywed amdan eich rŵtin Amser Gwely. Dwi'n cael swper 8 o gloch. 8, mynd o'n hwyr yndi? Oedd gen i fi watch, mae wedi mynd i'r gwir, bod mae mam ddim dweud o fi beint o gloch mae o. Di ddim sy'n watch y television. Mae dad fi'n ei hynna bob tro. Be mae'n neud? Be mae'n gwachod? Heno. Be ti'n neud ar y soffa? Ie. Iaw, na be Fi gorwedd lawr. Just fel, Ie. ydych chi'n cael giggles yn aml? Dan. Ie, bod hwnna. Dwi ddim yn mynd i gwely. Dwi'n cael bath bob di llun. Sgen ti toys yn y bath? Caleb? Ie, mae 2 shark dy fi. Shark! Dyn nhw'n beryg? Ie. Ti'n ofyn siarcod? Ie. Wyt? Ie. A pan bod chdi fod 2 yn nhw'n y bathwr chdi ta? Wyt ti'n cael snack cyn mynd i gwely gwawr? Yn dwi'n gael sweeties. Sweeties? Ie, i cadw fi lam. Fi ddim moyn mynd i gysgu. Fi ddim offi gysgu. So fath o sweeties? Lollipops. Lollipops? Be? Bob nos? Sydd ar ôl bwysio danad? Na, cyn. Yy. So fi brwsio danedd, wedyn mynd i tŷ bach. O ie. Oce, mae hynna bach o wychion. Cadi efo techneg eitha normal. Ond wedi colli 2 dant barod. Be, ddigwyddodd efo'ch dansmans? Di rhoi nhw i Sion Cochen? Na, y tywydd teg. Cyn ti'n cysgu, ti'n rhoi fel dant ti dan pillow ti, a wedyn ti'n cysgu. Ie. A wedyn mae'r tywydd teg yn dod a cael o, a wedyn rhoi pint a wneud message i ti. Pint? Ie? A wedyn rhoi pyjamas arno. Be di pyjamas chi? Peth cynnas fi yn dwelu ydy Spider-Man. Spider-Man. Ti'n licio Spider-Man? Na. Wedyn cael llyfr mewn gwely. Stori Beibl. Ti'n gael stori Beibl? Ie. Be di hoff stori Beibl chdi? Arch Noa. Gynnach chi teddys? Dwi'n meddwl mwy na 10. 10 teddy? Dwi'n meddwl mwy na 10. Mwy na 10? Ie. Ti eisiau deitha ni am un o teddys chdi? Un teddy fi a Cila. Pob tro mae Cila cip a dwi'n gael y coeden. Dringo'r coedan? Ie. Mae gen i penguin bach. Penguin bach. A be di enw'ch penguin? Pengi. Pengi o penguin? Ti'n gwybod fi'n champion wrestler? Na, o'n i ddim yn gwybod bod chdi'n champion wrestler. Ti eisiau deitha ni dipyn am hynna? Fi yn champion wrestler. Eista lawr. Be di enw chdi pan ti'n wrestlo, Maggie? Mega Maggie. Mega Maggie. Os o beth ddechrau... O ia, gynnwch chi cwestiwn i fi? Faint o gloch ti'n mynd i gwely? Rein os weithiau, fyddai'n gwely eich byn... Dwi'n bo, 6. Ti eisiau fi llechio ti yn awyr? Na, gos dwi'n eisiau chdi cachio fi. A rein os weithiau, byddai'n mynd i gwely 3 yn bora. Be? Hwna di'r cyfweliad mwyaf brawychus dwi rioed i gael. Fi yn y wan. Na, paid. Ta-ta. Ta. Ta-ta. Oh no. Caban banana no.